Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Dios a Tum'é. Tin un korito na ingles ku ta bisa, The things I used to do, I don't do them anymore. I e korito ta sigui splika ku e kosnan ku mi tabata hasi, mi no ta hasi nan mas. E kosnan ku mi tabata wak, mi no ta wak nan mas. E kumindanan ku mi tabata kome, mi no ta kome nan mas. E palabranan ku mi tabata bisa, mi no ta bisa nan mas. E pañanan ku mi tabata bisti, mi no ta bisti nan mas. I e kamindanan ku mi tabata bai, mi no ta bai einan mas. Mi no ta hasi e kosnan ku mi tabata hasi mas, pasobra tin un kambio grandi ku a tuma lugá for di dia ku mi a nanse di nobo. Awe Dios ke pa bo meditá den Génesis kapítulo sinku, versíkulo bintikuater. I Enòk a kana ku Dios, i e no tabata ei mas, pasobra Dios a tum'é. Apresiado amigu i amiga, ora ku bo kana ku Dios meskos ku Enòk a kana ku Dios, ta sosodé un kambio den bo bida. Ora bo kana ku Dios den orashon, den studia bo Beibel, den buska e kas di Dios pa bai, den konta otronan loke Dios a hasi pa bo, Diripiente, un dia lo bo pèrdè bo mes. E ami ku ta biba den bo un dia lo no t'ei mas. E lo disparsé. Hende lo buska bo, pero nan lo no haña bo, pasobra e hende bieu a muri i awor bo ta un hende nobo. E no t'ei mas, pasobra Dios a tum'é. Lo bo nanse di nobo, amiga. E kosnan ku bo tabata hasi, lo bo no hasi nan mas, amigu, pasobra Dios a tum'é. Kana ku Dios awe, i E lo tuma bo bida bieu, E lo tuma bo piká riba dje.